Bon tardi, bon tardi Francisco Deportes duro danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? E susea, weta djamarsa amo, 5 di mei di aña 2020, siman ku nos ta drentando aki, ku nos ta den kaba, siman di Moederdag. Mira aki, pero tur konsentrashon aki ta fe Moederdag amo. Mira aki, e Covid 19 bai ku tur atenshon amo. Djadumingo bo ta di mama, ay mama ban baila. Mama ban baila si fiesta pa mama. Mama ban baila. Djadumingo ta di mama. Mas ku klaro. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo ku Barcelona lo konsentrá mas tantu den kambio di hungador. Debí na nan problemanan finansiero, fe yerma bisa bo, Barcelona tin basta problema finansiero, mas ku klaro. Lionel Messi e luna aki mester duna rospondi na Barcelona, nan ta poko anshá, anke Messi bisa ta kaba i finalisá su karera den ekipo blaugrana, mas ku klaro. Mas e deporte mina 24.7 ai mama e susea Kampeonato Mundial di Natashon. Posponé pa 2022 pa motibu di Covid 19 na e siudat di Fankobu na Hapon. Mas ku klaro, nos tin pa bo tambe ku tin hopi espektativa pa lokual ta posibel kambionan ku ta bai tin den futbòl aña na Inglatera. Mas ku klaro, nos tin pa bo ku Ronald Koeman lo sali fe hospital awe aña na Ulanda. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo ke men di bon skit bon bai niun kaminda ruman paso taki tin deporte na 94.7 e susea sinta duru sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam pum ki bo di ei ken Messi ken. Feliciano ke grita grita numa. Bon ta grita we? Bon ta grita we? Ki bo ta grita? Bitin bambu. Bala bala. Feliciano tuma roll over ke amo. Roll over di grita bala bala. Sinta stret. Sinta stret. Aha, se, se, sinta duro, sinta stret, bitin bam bum, bala bala. Well, well. Esaki tin ambiente den Suene Vino 24.7, mas ku klaro, tur dia te mes un dia, tur dia te mes un dia. Pero serka nos aki, no, no, pero serka nos aki kon ku bai bin, polisial su beis ta bon. Awe, no sumber. I nos ta kuminsá den ámbito di deporte. Mas ku klas ta papia un ratu di deporte lokal. Deporte lokal all by all a duna un speransa, a duna un manera un alegria ora ku a suavisá e medidanan ku ta tin ya pa ku e parti di e covid 19 tòg a duna manera un aliento ku Hombre, si tin deporte tog, bo sa con e bo ta sinti manera e vibracion, ya, pa locual ta trata Boneiru. Mas cu claro, hopi caminda mundo no por papia ni de coe awor aki, ya, nan tin cu papia di con ta cuida, ya, nos tambe tin cu cuida mas cu claro, sin sin ta sin ta kita nada, pero tog suavisamento tog a duna manera un tiki aliento pa economia cuminsa drei local. Ya, anto bo ta sinti tambe, ya, ku hende ta bisa bo, homber kiko, nos por bai tira un wegi tennis, bo mesa, mm, klaro no, enan ku no ta bai tira wegi tennis, bo tira un wegi tennis awor aki, esunnan tambe di ping pong por tira nan wegi ping pong trankil, bo mira, no tin manera un ambiente di, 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 di speransa serka aki na Boneiru. Serka otro islanan no, tampoko te ainda, ya. I speransa tambe ku un dado momento ku ya skol ta bai kuminsá bèk, ya. I bo ta e speransa ta ei ku kos por keda drai un tiki lokal i duna un tiki aliento na e ekonomia di Boneiru. I spera spesial deporte tambe, no. Deporte sigur sigur, ya. Nos ta spera ku pronto lo por tin normalisashon pa lokual ta trata deporte aki na Boneiru. Ya pa asina ei bo haña manera un softball kuminsá drai. Tin ora bo ta pasa bo ta mira manera bo ta bira manera tristu asina ke bo ta mira e vèlt pará ketu ketu, vèlt ta na lòk na kandal ya portanan bo no mira niun alma. riba e e veld di softball y nan tur cos ta na candal ya bo ta pasa bo ta mira stadion y playa kinanan kietu kietu ya bo ta lora kisas si bo ta biba na Rincon bo pasa stadion Rincon ta bo ta mira e muisstil ya bo ta mira veldnan manera di ATC nan kietu kietu ki men di bo ta haña bo tog un caminda cu bo ta bisa hombre esta un bashion. I no papia mes di e tera ku ta supla e dianan aki, e tera mes ku ta supla, e men di ora pa bai hasi uso di e fasilidatnan ki ta ku slan awa mester bai pa baha tera, masha tera mes ta supla e dianan aki. I nos ta spera ya ku un dado momento no ta warda te na momento ku mester bai hasi uso di e fasilidatnan aki pa kore bai laba esaki, laba esaki, mantené nan kon ku bai bini nan ta será, bai ku un slan pone e. E esnan na e kranchi habri e awa baha un poko tera ya ta hopi tera mes ta waya dianan aki y mester bisa ke veldnan aki nan ta comiendo un tera enorme y no lubida den cada supla di tera tin kan kan di salpeter tambe ke men di ta un ta un caminda ku bo ta haña ku hopi kos ta wòrdu daña dor e salo ku tin den e e airu tambe mas ku klaro pero al bij al. Tòg loke a splika ku por kuminsá drai deportenan, pero no mas ku sinkuenta hende riba un plek, ta duna speransa tòg ku kisas kos por kuminsá kana tiki tiki den e bon direkshon, mas ku kla i normalisá. Manera mi a bisa bo, ta tur kaminda por bisa di esaki i si bo ta un hende ku ta sigui notisia, djis pone e televishon na CNN bo ta mira. Merka ta bai dal den 70.000 hende ku ta muri kaba i mas ta bai muri. 70.000! No ta wega ruman. Ya, imagina bo 70.000 ta tres bia di hende ku ta biba na Boneiru ainda kedando ku un restante di dies. Tres bia di hende ku ta biba na Boneiru ainda ku un restante di dies. 70.000 hende ta yegando ku a ta muri na Merka so. So a bida otro lugar. Albe. I wak dja Rusia tambe. Rusia espantoso tambe. Rusia tambe a kohe un pik di 10.000 hende ku tin e kontagio na e momentonan aki. Ke men di ora tur hende pensa ku Rusia ta liber, wak e den prensa di ayera ku bo ta mira ku Rusia tambe a kohe un drive enorme den subimentu di e e covid 19 aki ku ta espantoso tambe na e rusianonan. Pero albe albe an spera ku e kos ta baha, e kurva ta baha mas ku klaro. Nos tin pa bo ku den deporte internashonal mester bisa ku Barcelona ta konsentrá mas tantu den kambio di hungador. Mi sa ayer a kaba, ayer nan a pidi pa Lautaro Martinez, dos hungador di Barcelona plus 90 miyon di euro pa e hungador aki di Internazionale, ya, di Milan. Pero Barcelona, debí na su problemanan finansiero, ta konsentrá pa kambia hungadó pa hungadó. Ke mester ta kambia hungadó pa e haña hungadó. So Barcelona ta den problema finansiero. Barcelona, ekipo di FC Barcelona durante di e periodo di transferensia lo bai konsentrá mas tantu riba kambio di hungadó en bes di saka plaka pa paga pa kumpra hungadó. Esaki ta loke e visepresidente Jordi Cardoner A duna di konosé, segun Cordoner, e próksimo zomer aki mas bien ta bai den pensamentu di kambia hungadó. Tur esaki debí na problemanan finansiero ku a keda okashoná debí na e coronavirus, segun e visepresidente ku ta Jordi a bisa. Esaki lo ta e sistema nobo kual sigur lo bai tuma lugá vários klupnan europeo i tambe próksimo temporada ku lo bin tambe. Segun e visepresidente, e ekipo di Barcelona for di komienso di e coronavirus nan a pèrdè sigur un 120 pa 140 mion euro na entrada. Cardoner no ke bai na menshoná nòmber, pero último siman nan a hür Felipe Coutinho na Bayern Munich, Samuel Umtiti i Arthur Melo ta entre esnan ku nan por hasi kambionan kuné. Nan ta bisa ku segun ESPN ta asina ta ku solamente tres hungadó tin òf tin den Barcelona ku nan lo no ke mishi kuné pa hasi ningun kambio. Esakinan ta Lionel Messi, André ter Stegen i Frenkie de Jong. Ya, Barcelona ta keda menshoná tambe pa loke ta e futuro club di. portero di Ajax kende ta André Onana. Y Barcelona ya caba tin pensa di haci un cambio di tres hungadó, segun nan ta informa. Nan di Barcelona ta dispuesto na cambia hungadó pa hungadó, pero placa si. Barcelona prome cu Covid 19 a yega, nan a perde entre 120 pa 140 miyon di euro na entrada. Esey ta den Camp Nou, aya na Barcelona. Uhum. Hol bij hol. Y awor cu coronavirus a dal aden aki ta pio ainda. E situacion di financiero di Barcelona ta poco delicado. Uhum. Lionel Messi e luna aki mester duna Barcelona rospondi pasobra cu Lionel Messi nan ta un poco ansha. El a yega di bisa cu e lo finalisa su carera den e team di Barcelona. Pero ta yega dia cu e mester bisa ta kico ta kico den mundo di cocorico aki. Uhum. Nan ta bisa asina aki cu anke Lionel Messi a bisa cu e lo desea di finalisa su carera cu e team di Barcelona den luna di mei, e estrella tin di duna nan rospondi si e lo keda te cu 2021, segun nan ta informa. E ta firma te ku 2021, pero e lo por opta pa den luna di mei informá hendenan di Barcelona ku e lo keda ku nan pa finalisá e akuerdo. Lionel Messi no ta un hende ku ta papia hopi, segun nan ta informá. E ta papia awendia poko mas ku ántes, pero ainda no mashá. Lionel Messi por tuma desishon ku e ta sali for di e kontrakt den e próksimo simannan. Lionel Messi ta bai kumpli 33 aña di edat. Lionel Messi a yega di bisa ku e ta finalisá su karera ku e tim katalan. E men di katalan ta esei ta e tim di Barcelona. Barça, mm, all bij all. Nan ta bisa ku Frenkie ta bula di Amsterdam pa Barcelona, ya, pa join e ekipo di Barcelona. Esaki ta Frenkie de Jong, e hulandes estrea di e team di Barcelona, Frenkie de Jong. Tin suerte pasobra ku e kompania hulandes ku ta bula ku ta biaha na Boneiru aki tambe a kaba di reanudá su buelonan pa Barcelona. I Frenkie de Jong asina ta invitá di mester buska otro konekshon pa por yega Barcelona kaminda e tim katalan ta preparando pa kuminsá train atrobe. Ta asina ku e club katalan ta bai train pa sigui ku e kampionato, pero ta pendiente si tur orden di gobierno ta ok. Ta probabel ku lo hunga stadion bashí, segun nan ta informa, stadion blo bashí. Frenkie de Jong a bisa ku e lo train, el a train na kas, ya, pero naturalmente el a kai basta atras, pero ta spera di por rekuperá su kondishon pronto. Frenkie di el a train na kas, pero el a kai basta atras, pero ta spera di rekuperá su kondishon muy pronto. Esaki ta Frenkie de Jong di Barcelona, un di esunnan ku tin su puesto sigurá. Ter Stegen, Frenkie de Jong ku Messi ta e únikonan ku tin nan posishon sigurá den Barcelona. Wende a tende? ESPN ta bai transmití beisbòl koreano. Ata aki ta pa bo gosa aki. E kanal deportivo amerikano ESPN ta bai transmití partidonan di Korea Baseball Organization durante temporada 2020. E transmishon ta bai kuminsá for di awe ku e dia inaugural di e liga. ESPN ta bai bira e kanal ingles eksklusivo ya ku Korean Korean Baseball Organization kual ta den un akuerdo ku e media group aki di ESPN. Nan ta bai pasa alrededor di seis partido pa siman. Nos ta kontentu di por bira e kanal ingles eksklusivo. pa transmití weganan di beisbòl for di Korea. Nos ta bai demostrá e parti di nivel di kompetensia ku e koreanonan tin. Nos tin un historia largu dokumentando e weganan di beisbòl di nos entusiasmo di por bai trese esaki bibo pa nos fanátikonan di deporte. Asina visepresidente di e programashon di ESPN, Burke Magnus, a deklará. For di un or di mardugá e kanal merikano ta bai transmití e partidonan di beisbòl entre NC NC Dinos i Samsung Lions, segun nan ta informá. Esaki ta e partido inaugural pa e temporada 2020. Maria otro partidonan lo figurá riba ESPN 2 pa mitar di seis di mainta. Entre djamars pa djabierne. Tur djasabra i djadomingo e partidonan ta programá pa un or di mardugá. E komisionado di e parti di beisbòl koreano, Un Chang-chun, a deklará ku e liga di beisbòl koreano ta un tremendo liga di beisbòl ku ta trese inisiativanan eksitante. Tambe e ta spera ku e weganan di beisbòl di Korea ta trese konsolashon na komunidatnan durante situashon difísil aki, segun Un Chang-chun, komishonado di beisbòl di Korea. Ya ya. Wèl wèl. Si kier bo ta haña beisbòl koreano mira bèrdat. Mester tantu ku Merka ta pará, ya, beisbòl koreano ta bai drai. Beisbòl di Korea del Norte. Del Sur. Del Sur, perdon. Korea del Norte no, cho libra. Seka ke mi amo Pyongyang, amo komunista no. No no, Korea del Norte no, Korea del Sur. Korea del Norte, ay Dio. Ay ay ay. Mara ke amo. Chacho, párate quieta. Párate quieta amo. Bo bai sera aynan, bo ta mira luz di dia mas. Hamas y nunca, hamas y los hamases. Mi no. Dios tata dushi. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Mas cu claro ta bisa e legendario coach Don Shula di futbol americano NFL a fayece, e legendario coach Don Shula. Mas di deporte, mino 24.7, uhum, ata ora aki. Mike Tyson lo knockout mayoria di heavyweight di awendia, segun Oscar de la Hoya. Mi tambe ta kere. As e heavyweightnan ku tin awor aki, ai na, nomber di heavyweight ta keda. Tempi Mike Tyson, Mike Tyson a knockout diferentenan. Por laga. E anda kumba karchi pafó pelea kaba. Of e anda para den rei pa drenta pelea kaba. Forma ku Mike Tyson ta dia Mike Tyson a kuminsá knockout hende i ta ken lo por ku Mike Tyson. Mike Tyson drenta ki los un konopi so e biento so a pasa pa ni sierto boxdor nan a kita kai. Nan di nunka nan a sinti manera un aire friu asina ke pasa pa nan kabe bai atra. E Mike Tyson, the Iron Mike Tyson. Mike Tyson ta entrenando pa kisas un algun pelea di exhibicion pa recauda fondo pa muchanan cu ta den necesidad y cu ta biba riba caya pa motibo di usamento di droga. Recientemente nan a saca un videoclip caminda cu e ex campeon mundial Mike Tyson ta train y ta tratando pa pone su mes den condicion, segun nan ta informa. Oscar de la Hoya, cu a mira Mike Tyson den training, a bisa cu Mike Tyson ta luci bon na edad di 53 aña. Oscar de la Hoya a bisa di ta sigur cu Mike Tyson train poco cu e lo gana mayoria di heavyweight di actualidad pa knockout. Mike Tyson su record cu el a retira cune ta di 56, ya. 50 pelea gana, 6 perdi cu 44 knockout compadre. Hesus sea! Mira ki amo. 50 pelea gana, 44 pa knockout. Oscar de la Hoya a bisa cu Mike Tyson ainda tin speed, ya. I tambe punching power, segun nan ta informá, i bon téknika. Mi ta konvensí ku si Mike Tyson train, pone su mes den kondishon, ku e ta gana mayoria dje heavyweightnan di aktualidat. Mike Tyson su nivel ta hopi haltu. El a bringa na muchu mas nivel ke bòksdónan di aktualidat. Asina Oscar De La Hoya, ku ta promotor den momentunan aki, ya a deklará. Wow! Si Iron Mike Tyson, bon keda straño mira Mike Tyson tira do pelea. Mike Tyson ke ora drenta ring amo, Mike Tyson ta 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 bulldozer drenta no. Era ki hende a para den rei pa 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 drenta, otro ta para ku karchi den man, ku konei, pelea kaba. Nan di ke a pasa, nan di nan mira nan bin pafó, nan di bo ta ke a pasa aki? Luka pelea kaba. Mike Tyson yega pap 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 kla. Hasta ahora di Iron Mike Tyson ya 50 pelea gana 44 pa knockout tata dushi 6 so perdi no ta wega no ta wega no Mike Tyson ta Mike Tyson si ta berdad Mike Tyson dal bo un konopi na bo kupa aki mira aki esen kiba repshi e ta kiba kokoti si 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 Mike Tyson duru sigur sigur ol be ol. Pendiente pa mas pa locual ta deporte. Nan ta bisa cu Wesley Sneijder tin di warda un aña mas prome ke tuma retiro for di futbol, segun nan ta informa. Nan ta bisa cu awe Ronald Koeman mester bandona hospital aya na Hulanda. Ya. Koeman mester bandoná hospital of el haña outorisashon ke por bandoná hospital aya na Hulanda. Nos falta kuater minuut pa ta mitar di unu den sua di mil nobenta i kuater punto shete ku ta Bos di Boneiru. E radio di deporte, Deporte 1024.7, djis aki ratu Norwin, el internacional Willem. No tin su programa Trae Noticia. Dia na aki ese esta capa. Ayer un tremendo programa atrobe. Hunto cu Eddie Carrillo Junior. Hopi hopi interesante programa ta ayer. Mana scucha. Soba mas bo tende mas bo siña. Ya. Y el programa tabata tremendo ayer. Hunto cu Eddie Carrillo Junior. Mas cu claro. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Mi gusta lo bisa e turistanan di Kiko Casino Piña Colada Kiko was un casino Piña Colada cu beach el a bisa bo ta corda e e turistanan cu sa bini esunnan di Aruba Casino Piña Colada beach si si si. A keda studia ku eso la splike kon ya ok pa graba ok Kampionato mundial di natashon posponé pa 2022 na e siudat di Fukuoka na Hapon. Nan ta bisa for di Fukuoka e próksimo kampionato mundial di natashon lo tuma lugá Diestres pa bintinuebe di mei di aña 2022. Esaki lo tuma lugá na e siudat ku ami a bisa bo ku ta Fukuoka, Hapon. E Federashon Mundial di Natashon, FINA, a logra yega na un akuerdo ku tur esnan envolví relashoná ku e ku un fecha nobo pa e torneo mundial aki. E torneo aki tabata programá pa tuma lugá den e verano di 2021, pero dobí na e posponementu di Weganan Olímpiko pa verano di 2021, e Kampionato Mundial di Natashon tambe ta keda posponé, manera ta konosí debí na e pandemia di coronavirus. E Weganan Olímpiko a keda kambiá pa tuma lugá den 2021. Miéntras ku e kampionato mundial di natashon tabata programá pa tuma lugá den luna di yüni di e mesun aña aki, segun nan ta informá. Ya ya. Hopi kambio shonnan, hopi kambio. Kambionan ta un tras di otro di fecha di diferente ramo di deporte. Awor aki la landamentu. Tambe a bini aki ku e ta move pa e kampionato mundial ya di natashon ta move pa aña 2022 esei aki 2 aña. Anto awe Koeman lo sali for di hospital si mi a bisa bo kaba mas ku klaro. Bon nos a yega mitar di uno den su di 94.7. Manera nan ta bisa na spañó, no hay tiempo para mas. Ya, no hay tiempo para mas. Anto abra nos tin ku bai hasi nos korte. Despues di nos korte nos ta haña nos ku e parti final di nos edishon di Deporte Mi 94.7. Nos ta bai pa un korte djis nos ta bèk ku e parti final. I mas ku klaro tambe ku Wataria Burger ruman. Bo mester tin esnan aki, bo mester bo a keda manera un poko den kas, bo a keda un tiki isolá. Bo a tende ku Boneiru ta coronavirus vrij, bo ta liber di coronavirus, ya. Anto bra, tòg bo ta sali un ratu, e konfiansa ta ei no. Bo ta sali, bo ta bai Wataria Burger, bo ta buska bo burger, bo ta kome dushi, trankil, bo ta chill un ratu, bo ta wak laman. Di kobra a yega, bo a kaba di kobra for e luna, bo tin un tiki sèn ainda, bo ta pasa Watara Burger, abo ku bo famia, bo sta ta sinti un ratu dushi, disfrutá, klaro no, disfrutá, ya. Si bo no ke kome den edifisio Watara Burger me, bo ta bai bo ta sinta bou di Plasi Piskai, e plasa di fruta ei.